Ey jarandar, erender, bekter jana berender, el baştagan gemenger, meyli bakır, meyli batır, men kırgızmın degender. Zoğuk üçün gelgenim jok bu jerige, sobolum var ayta turgan silerge. Bir atacurt, bir asaba, bir ajo var bir elde. Anam bunu bilip al, kulağına sırga kılıp ilip al. Ar adamdın ar başkaça dili var. Bir ok bilgin, bir uluttun, birden gana tili var. Bilgin bunu bilip al. Ey erender, eskerterim silerge, çındap kızmat kılam dese gimelge. Süysün tilin, süygön jarın süygöndöy, güysün tilge, perzentine güygöndöy. Jalgı sırın ırday beret gekilik, gekilikter koysun meni geçirip. Enetilim bilbey turup, enetilge güybey turup, eli jurtun süyömün deş şekilik. Isığına alar güyüp, suğuna toңalbayt. Enetilin tüşünbөгөн, kur kıykırıp güpül dөгön, eç uwakta ata jurttun anık uulu bolalbayt. Bul çındıkты tilin tangan tilazarlar, dinin tangan dinazarlar uğuşsun. Meylalardın kuykaları kurumşuday kuruşsun. Ar uluttun uluttuğun anıktar, til degen bul mitirkası uluttun. Anan bunu bilip al, adam tügül hayvandın da tili var. Janada bir kızık kep, aytkanıma dalil bolor bışık kep. Afaf dese güçük dep, miyo dese tüşünöbüs mışık dep. Koyda ma var, uyda mö var atügül. Tilibizdi biz bilbesek kanday bolot katügün. Suur dele taşta yelek ankuşun, a sen kırgız baykuşum. Öz tilingdi jerisen, aytçı anda kim bolosun degisen. Mankurttardı görüp turup, mankurttuka kıyalbayım. Kırgız dese sıymıktanam, kırgız dese uyalbayım. Kırgız tilim bilbegendi, kırgız dese ınanbayım. Göңülümde jay taptırбас buşman bar. Bul şumduktu ukpagan bar, ukkan bar. Öz tiline özü karşı çıkkan bar. Özö görtöp özden çıkkan duşman bar. Kırgız turup kırgız bola albagan, giyiz jürök kirgizlerge taңgalam. Enetili güldöp jatkan, enetilde süйлöp jatkan, koңşulardan ardanam. Tilibiske gesir kılsak, tirü turup jetim kılsak, çoң ökünüş barmında, juusa ketpes günö bolor, soңku gelçü urpaktarıdın aldında. El içinde eselek var, eser var, imansız var, jana ırыс keser var. Jakşı bilbey enetilin jardı dep, janın jegen bezer var, uşunday bir kesel var. Ey kırgızım, kim dep aytam, kırgız tilin jardı degen balaңды. Jardı emes kırgız tili, tak ösünün jan düýnösü karaڭgı. Degele şol kırgızmın dep kırgız üçün kızmat kılçuң adambı. Jok kalayık, özden çıkkan sasıtkılar, satkın deymin alardı. Tolubayың sındagan til, Arıstanbek ırdagan til, Manas babaң süйлөгөн til, 22 kılım boyu kırgızdalga süyrөгön til, jardı tilbi kalayık. Жеренчибиз сайраган тил, жеңи жогыр кайраган тил, кара чачың камбаган тил, Жаныбектей аксымдарды жарга такап жайлаган тил, Тагай бийден тараган тил, кара мүртөс камбектериди кадамыктай кадаган тил, жарды тилби калайык. Өнбөс доону өндүргөн тил, өзөрдепке көндүргөн тил, жаш жүрөктү ийиткен тил, таш жүрөктү жибиткен тил, жарды тилби калайык. Кылым менен оозанган тил, кыргындардан соог алган тил, Байрон, Бальзак, Шекспирди бал татытып оодарган тил, жарды тилби калайык.
Pushkin menen Esenindi, Tolstoydu Karamzindi, Kırgızdarça süйлötkön til, kızkaldakтай gülдөткөн til, jardı tilbi kalayık. Gep ataсын barктаган til, кесер башты сактаган til, эрди кундан куткарткан til, эрегишти жумшарткан til, кан төгүүнү токтоткон til, касташкандар достошкон til, жарды tilби калайык. Санап кетем эргип, сан ойлорго жетем эргип, ушул тилди жарды тилдеш, ары жагы келе соолук, бери жагы tekeberilik. Tirүүчүлүк сезилбесе, турмуш өлдү деп билем, түндө жаркып көрүнбөсө, жылдыз өлдү деп билем, кыргыз тилиң сүйлөнбөсө, кыргыз өлдү деп билем. Улутуңдун улуу болуп улайм десең учугун, өзгөлөрдөн калып калбай өссүн десең тукумуң, эне тилге толук бойдон берүү керек укугун. Басмырланып башка тилге, жыйындарда сүйлөнбөсө, аймагыңда жашаган эл аздап үйрөнбөсө, көчө тилдин деңгээлинен көтөрүлбөйт тилибиз. Тил өспөсө кантип өсөт дилибиз? Энө кыке, анам муну билиңиз, токтом токуп салуу менен, буйрук кабыл алуу менен өспөйт тилиң калың журт, кан жанымдан кайнап чыккан зарымдук. Атың кыргыз, затың башка, өзүң кыргыз, сөзүң башка, дилиң кыргыз, тилиң башка болуп калсын дебесең, жыйындарда, курултайда, чогулушта, жолугушта, ажоң баштап, кожоң коштоп, өз тилиңде сүйлөбөйсүң неге сен? Кылым сүргөн кыргыз тили кызкалдактай гүлдөсүн, жайып тамыр бутактарын жашарчадай бүрдөсүн, ишкананы кенен ээлеп, иш кагазда сайрасын, көчөлөрдө эркин басып, көрнөктөрдө жайнасын, бакчалардан байыралып, окуу жайда окулсун, тоолуктардын өз тилинде токтомдору токулсун, телеграф, телефондор сайрап турсун кыргызча, ата журттун эне тили аралашсын турмушка, желбиреген желегиңдей жетсин колу жылдызга. Бул чындыкты өз да, жат да угушсун, эне тилим энем, элим уюткум, тунук болсом тилим менен тунукмун, улук болсом тилим менен улукмун, улут болсом тилим менен улутмун. Анткени тил ар улуттун улуттугун аныктар, паспорту да, мандаты да, митиркасы улуттун. Tirүүчүлүк сезилбесе, турмуш өлдү деп билем, түндө жаркып көрүнбөсө, жылдыз өлдү деп билем, кыргыз тили сүйлөнбөсө, кыргыз өлдү деп билем.